Baik, terima kasih Adim, dan saya pun itulah ketika saya membaca coretan ini, ternyata setiap perenggan itu sangat bermakna. Ini tentang 10 hari diambil perjuangan dan perjalanan seorang insan yang diuji dengan COVID-19 dan juga struggle ataupun survival yang betul mendebarkan bersama dengan Datuk Kamarul Ar Muhammad, Presiden Ansara, dan juga Grup CEO Usmah Berhad untuk berkongsi sesuatu yang cukup bermakna bagi saya kerana setiap coretan itu sangat-sangat memberikan kesan yang mendalam. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam Fitri. Baik Datuk, saya membaca anekdot itu. Saya lihat pada peringkat awal panjang coretannya, namun saya tak dapat lepaskan satu pun ayat ataupun perenggan di situ kerana setiap transisi itu ada debaran yang sangat-sangat saya rasa wow, hebat. Tapi saya tertarik dengan bila mana ada satu perenggan tu menyebut bahawa ketika second intubation yang mana doktor menyuruh Datuk untuk menghubungi ahli keluarga, tapi Datuk ketika itu menolak dan hanya dapat bercakap dengan isteri. Malah sempat memberikan wasiat. Jadi bagaimana saya lihat struggle itu sangat perkara yang cukup besar sebab ia melibatkan doktor kata ini sesuatu yang sangat serius, hidup mati. Macam mana keadaan ketika itu? Mungkin dapat Datuk imbas kembali. Yeah. Sekali lagi sebelum saya mulakan, saya harap apa yang saya cakap ni mendapat guidance daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang baik daripada Allah, yang buruk datang daripada saya lah. Hopefully apa yang saya share hari ni menjadi pengajaran untuk kita semua, dan the fact that saya diberi peluang kedua untuk hidup ni adalah untuk share, saya rasa apa yang saya go through dan hopefully menjadi pengajaran kepada semua. Memang betul pada saya memang happy lah dapat been extubated selepas 6 hari been put in coma. So tapi situasi saya berubah very quickly daripada keadaan baik kepada keadaan tidak baik. Pada malam tu dalam lebih kurang pukul 12 malam saya having really a problem nak bernafas. Mereka dah cuba saya dalam prone position dan sebagainya, tapi kita tengok SpO2 and then every breath yang saya ambil, every move that I make is a pain for myself. Terasa kesakitannya. Then I think it's very clear there is no choice but I have to go for the second intubation. Dan datang seorang doktor cakap we have to call your family, and you can imagine pukul 12 malam, pukul 1 pagi, you don't receive a call pukul 1 pagi to tell good news lah. Biasanya especially you dalam hospital. Jadi saya at that time refused to call kerana saya tidak mahu membimbangkan keluarga saya. Tetapi because of the situation, doktor kata this is probably the last chance. Kalau awak tak call pun saya akan call. So I have to choose siapa yang saya nak call. Saya decided to call isteri saya. She is very strong. She has been a pillar of my strength. So I call her just to tell her, and it's very difficult lah. Tengah-tengah malam pukul 1 pagi itu bagi tahu, and you also having trouble breathing. You gasping for air. Setiap nafas kita yang diambil is you are struggling for that. Dan dalam masa yang singkat saya bercakap tu, saya minta dia jaga diri dia, jaga anak-anak, dan sempatlah menjadi sedikit wasiat. Because at that time saya rasakan because dengan kesakitannya, dengan riak muka para doktor dan nurses, walaupun mereka ditutup dan sebagainya, you can almost see from their eyes that you are saying this is very serious. And I know that I will be put in sleep, that the sleep that I may not wake up again. So jadi saya merasakan ketakutan, but I never give up. Saya sepanjang daripada katil saya ke bilik intubasi dekat saja, saya berdoa, minta daripada Allah SWT supaya dia hidup lagi lah dan bertemu dengan keluarga kembali. But you have to be strong at that time. Datuk, ketika saya membaca itu, lebih kurang 150 suntikan kesemuanya dengan kesakitan, dengan kesan ubat lagi kan. Mungkin pada masa yang tertentu kita akan rasa macam halusinasi dengan nak mendengar nasihat doktor, dengan empathy, kesakitan, struggle. Macam mana Datuk mendapat kekuatan dalaman? Sebab kalau saya lihat kepada kata-kata isteri Datuk, kalau tak kuat, kalau giving up, susah untuk mencipta motivasi kan. Dalam keadaan yang sakit, yang pada itu doktor katakan mungkin 50-50, chances very low. Macam mana Datuk dapat satu kekuatan baru? Berperang dengan diri sendiri dan juga hubungan dengan Allah Ta'ala. Silakan.
Saya rasa it's very difficult, very easy for you to give up dalam ICU lah. I think this is one thing that I would like to give advice, because dalam ICU condition is memang menakutkan, dan kita dengar bunyi-bunyi mesin, kita dengar laungan orang sakit dan sebagainya. It's so easy to give up, but this also bagi kita semangat untuk melawan, okay? Kerana dengan musibah itu, it give you the strength. Dan bagi saya juga, saya rasa doa daripada kawan-kawan, keluarga dan semuanya, dan saya rasa banyaklah begitu semangat daripada saya, dan I didn't know for the fact, but it has given me the strength. And all my life, saya never give up, and no, give up is no option, because kalau kita give up, I'm not standing here to tell you the story. Jadi saya rasa it's very penting sekali, very strong feeling untuk melawan apa yang di all my life. Saya always have positive outlook, and then I think when we go there, kena get away from listening cerita-cerita buruk dan sebagainya. Kita kena set our mindset supaya kita lebih positif dan melawan benda-benda buruk di dalam hati kita. It's so easy to give up in the ICU lah sebenarnya. Datuk, bagaimana melihat komitmen dan juga kesiapsiagaan serta kebaikan para petugas? Datuk ada menyebut bahawa kadang-kadang rasa macam malu sebab dilayan begitu baik, dilayan dengan begitu sempurna sepanjang tempoh berada di hospital, Datuk. Ya, pertama sekali saya nak cakapkan ribuan jutaan terima kasih kepada kaki tangan Hospital Sungai Buloh. I mean, they are the one, the real hero, okay? Hero dan heroine di sana. Saya tidak, there's not enough word untuk terima kasih saya kepada mereka. Mereka bekerja bertumpul lumus tanpa siapa mereka melihat semua orang. 14 hari saya dalam ICU, 10 days saya dalam koma. I mean, you cannot clean yourself. Your dressing has to be clean every day. Mereka pamper kita. You have almost one-to-one dengan nurse, and nurse ni juga ganti every 2 hours. Jadi even though kita tak ada relationship secara personal, tapi mereka lah secara berkumpul adalah mereka yang punya hati yang mulia, okay? Never ask for anything back. All they want is for you to survive. Jadi saya rasa saya agak kadang-kadang saya malu dengan how nice they treat us, because kita kat rumah kita tak treat ourselves that nice, okay? They clean our wound like wound dia orang sendiri, okay? Jadi saya sungguh terkesan, humble by the kindness yang ditunjukkan oleh petugas di Sungai Buloh. Datuk, ketika dimaklumkan Datuk akan bersiaran pada pagi ini, saya melihat banyak sekali mesej kami terima, dan ternyata Datuk ni seorang yang amat disayangi lah oleh orang sekeliling, sebab ramai menilai Datuk sebagai seorang yang sangat dedikasi, yang seorang intelektual yang sangat memberikan inspirasi. Jadi apakah lepas ni Datuk ada perancangan untuk, saya rasa perkara ini perlu dikongsikan, sebab ia bukan hanya tentang sakit, tapi juga tentang spiritual, tentang perjuangan, tentang survival, tentang bagaimana melihat hidup yang mungkin berubah selepas ini. Dan saya lihat ketika Datuk menulis tentang dah dapat berbasikal, dapat berjalan kaki, ada masa lebih untuk tafakur dan sebagainya, ini satu keajaiban yang Allah kurniakan untuk Datuk sendiri. Silakan. Saya rasa COVID diturunkan di dunia ini for different reasons, for different people, okay? Setiap orang ada tujuan dia masing-masing, tapi kita tidak dapat nafikan COVID ini has obliterated everything along the way, okay? Ekonomi rosak, perhubungan keluarga pun terjejas kerana kita tidak berjumpa dan sebagainya. Dan secara individual setiap orang ada berbeza kesannya. Mungkin untuk saya untuk diberi peluang untuk share dan juga berfungsi apa yang kita ada dan apa yang saya perolehi daripada ilmu dan sebagainya, dan bagi saya this is very important, kita teruskan ini. For me sekarang ni bagi saya yang paling penting, saya rasa saya hendak
kalau boleh semua orang patuhi SOP, get yourself vaccinated. Okay, kalau kita nak consider yang takut sangat anti-vax ni, kita nak masa kecil pun kita take vaccine, nak pergi haji pun kita take vaccination. So and I think JKJ has done a very good job to bring a lot of vaccine to the country, a lot of choices. So please get ourselves vaccinated. I would like to advocate some advocates untuk kita teruskan flatten the curve, dan juga bersama-sama kita patuhi SOP. Kadang-kadang kita sebenarnya SOP ni kita tak perlu tunggu kerajaan ataupun sesiapa saja keluarkan SOP. We are born as a leader. Humans are a leader among ourselves. Dalam keluarga kita leader ourselves. Maybe kita harus take care of our own circle of family first, kawan-kawan dan sebagainya, making sure that kita follow this. Even for Muslim, Prophet Muhammad already say, when there is a pandemic, you always stay in your, if there is pandemic, don't go there. Kalau you already dalam kawasan tu, quarantine yourself. So for orang Islam, siapa lagi kita nak hadapkan, kiblatkan, melainkan Prophet Muhammad. So Prophet already said, so maybe we should follow this, and then let's listen to that lah. Okay, for me sekarang ni saya rasa I would like to advocate very strongly that kita patuhi SOP dan get ourselves vaccinated secepat mungkin. Baik, terima kasih untuk Datuk Kamarul Ar Muhammad, Presiden Ansara Malaysia, dan Grup CEO Semua Berhad, perkongsian yang cukup manfaat. Anda boleh baca selanjutnya anekdot yang ditulis di laman Facebook yang memang viral, yang memberikan banyak sekali perkara-perkara penting dalam kehidupan ini. Terima kasih lagi untuk Datuk. Sebuah inspirasi kebangkitan selepas ujian COVID-19. 10 hari diambil, bertarung nyawa, koma dan sebagainya, tapi Allah mengizinkan untuk kembali sebagai khalifah menyebarkan ilmu di muka bumi ini.